veux t'écouter, ô Père. Parle-moi. Amegbetɔ manɔ agbe ɖo abolo ɖeɖe dzi. Mais l'homme vivra de toute parole qui sort de la bouche de l'Éternel. Vous, les enfants de Dieu, vous n'avez pas à rechercher les choses comme le monde recherche. Vous êtes le royaume de Dieu. C'est l'heure de l'émission C'est encore possible, présentée par le pasteur Jean Couetté de l'église La Mission Évangélique de la principale de l'Angle, MEPA, chaque jeudi à 20h sur la RTDS. L'église évangélique de la principale de l'Angle est située à Bekota, non loin du lycée Bekota, en face de la clinique Notre-Dame de la Miséricorde. Programme de la semaine. Dimanche, de 9h à 11h, culte d'action de grâce. Mercredi, 18h à 20h30, culte d'enseignement et d'intercession. Audience du pasteur, chaque lundi à partir de 9h. Vous êtes richement bénis. C'est plus que l'or, mieux que le diamant, mieux que de l'argent. Voilà, nous sommes au studio encore ce soir E mi gba le emɔa dzi wetrɔ ya. pour vous apporter les oracles de l'Éternel. Miatsɔ mavɔtɔa be nyagbɔgblɔ xe xɔ na mi. Et je vais vous prier d'être vraiment attentifs Eye ma kpe mi be miaɖo to veve ɖe. pour recevoir ce que Dieu a à vous donner ou à nous donner ce soir. Ale be miate ŋu xɔ nu ke Mawu tsɔ ɖo be yeatsɔ na mi wetrɔ ya. Donc, il y a quelques semaines, Kɔsiɖa ɖewo yawo. nous sommes en train de parler de quelque chose qui est très important. Mi le ƒoƒo tsɔ ku ɖo nu ɖe ke le veve ɖe ale gbegbe ŋuti. Et nous sommes en train de parler de comment les choses ont changé. Mi le ƒoƒo tsɔ ku ɖo ɖe ke enuwo trɔ ɖo ŋuti. Le sacerdoce a changé Eye vɔsa etrɔ. et certaines fausses personnes essayent de nous faire vivre dans, voilà, l'ancienne chose. Eye ame ɖewo ko nye alakpa be ame ɖewo wole dzagba be míate ŋu nɔ agbe le enu ko nyi nu xoxowo me. Et nous avons posé comme base principale Eye mi wɔ gɔmeɖokpe ɖe ɖeke be etanya. Romains chapitre 10, versets 1 à 5. Romatɔwo be agbalẽ ta wo kpukpui gbãtɔ yi ame atɔ̃a. Et je vais vous demander de me suivre encore. Eye magba bia tso mia gbɔ be miagba ɖo tom nyuie. Au lieu de lire le verset, tout le verset, Ke mi la va xlẽ kpukpuia kekea. nous allons lire le verset 4 Mi la xlẽ kpukpui ame enea. pour gagner du temps. Ale miate ŋu lé gamea. Vous-même, vous allez lire le reste des versets à la maison. Mia ŋutɔ mia xlẽ kpukpui kpɔtɔewo le aƒe Et me. à chaque fois que vous suivez mes enseignements qui peuvent vous rendre la vie libre ou qui peuvent vous délivrer des pièges et des mensonges des faux apôtres, ayez avec vous une Bible, un cahier et de quoi noter. Eye esia yi ke mi la nɔ se nusɔsrɔ̃ nye ke ɖo ta ɖo be yeate ŋu tso kame ya wònyo na mi yeaɖe mi dzo la le alakpa nufialawo gbɔa mialé miabe bibliawo mialé agbalẽ kple nuŋlɔtsiwo ɖo mia ɖokui Parce gbɔ. que vous devez comprendre que c'est la parole de Dieu qui délivre. Elabe mi ɖo la se gɔme Mawu be nya ye tsuna kame. Ce n'est pas les mensonges, ce n'est pas la main des gens que les gens vous imposent et les mains que les faux apôtres d'auteurs vous influencent, vous manipulent, vous hypnotisent en mettant sur votre tête qui vous délivre. Non, c'est la connaissance de la parole de Dieu et son acceptation et sa mise en pratique qui attire les miracles dans votre vie. C'est ce que moi je vis tous les jours. Eye mu nyi alɔ ke alo asi ɖe ke alakpa nufiala alakpa apɔstɔ alo alakpa nyagblɔla ɖe la sɔ ɖo miabe ta dzi anɔ hui anɔ wɔ nuwo si ke be nuɖe nenea ye la trɔ ne le miabe agbe me o. Mawu be nya ke mi la nya ke mi la xɔ ke mi la sɔ ɖo dɔwɔ mea ye la he yayrawo va miabe agbe me. C'est pour Eye cela me nyam lɔna agbe le gbe sia gbe. C'est pour cela que dans Jean 8, verset 32, nous lisons: vous connaîtrez la vérité et la vérité vous rendra libre. Enua ta le Yohanes be agbalẽ ta nyi kpukpui bla tɔ̃ vɔ ve mea, mi la xlẽ be mi la dze si nyateƒea, ye nyateƒea la wɔ mi ablɔɖeviwo. Donc, Ke wa? dans Romains 10, verset 4, Le Romatɔwo be agbalẽ ta kpukpui ame enea mea, nous lisons ceci. mi la xlẽ nya ya. Car Christ est la fin de la loi Elabe Kristo nye nuwu na sea. pour la justification de tous ceux qui croient. Ne ame sia ame ke xɔ sia be dzɔdzɔnyenye. Vous comprenez? Mi se gɔmea. Christ est la fin de la loi. Christ Soulignez nye ça esia be dans votre Bible. Mia te ɖe enya gɔme nyuie le mia Biblia me. Vous comprenez ce que que je suis en train de vous dire maintenant? Ɖe mi le se nu ke mu le gblɔ na mi fifia mea Si nyuie vous ɖea? ne comprenez pas ça, Ne mi kpɔ le se gɔme si oa? vous n'acceptez pas ça, Ne mi xɔ nu ya oa? votre vie sera misérable jusqu'à la fin. Miabe agbe la nye agredada be agbea kasɔ yi nuwuwu. Parce que si la Bible dit que Christ est la fin de la loi, ça veut vouloir dire que Dieu n'est plus dans la loi lévitique. Dieu ne se manifeste plus dans la loi. Et si Dieu ne se manifeste plus dans la loi, maintenant qui se manifeste dans la loi? Eye ne Biblia gblɔ bena Kristo nye esia be nuwuwua, egɔme nye kplikpa ko bena Mawu ŋgba le esia me o. Ne Mawu ŋgba le esia me o, ame ke le esia me, ame ke le ɖe zɔ le esia me azɔ. Donc c'est le diable qui est sous la loi. Ke ŋua e Satana ye le esia me Et azɔ. vous allez remarquer que Eye mi la kpɔe ado dzesi bena tout ce que Dieu a abandonné, nu sia nu ke Mawu gblẽ da ɖea, c'est dans ça que le diable s'assoit aujourd'hui. Enua me Satana va xɔna anyi nɔna le Et egbe. c'est dans ça aussi que les faux apôtres, les faux docteurs, qui sont en réalité des spirites ou bien des spiritualistes, c'est dans ça qu'ils s'asseyent aujourd'hui pour vous mentir, pour vous manipuler, et vous aussi, vous ne savez pas. Parce que Dieu dit, il est la fin. Quand on dit qu'il est la fin, ça veut dire que la chose ne continue plus. Et ouais. Si on dit que quelque chose a fini et que vous ne continuez pas fonctionner dedans, ça veut dire qu'il y a quelque chose qui n'est pas normal. Sigbe ɖe ke mia alakpa apɔstolo alakpa nyagblɔlawo alakpa sefialawo le wu egbe nea Mawu bena yeya yeɖo eseɖoƒe nuwuwu na esia eye esatana kpɔ ame yiwo ke mu xlẽ be fia wova xɔ anyi nɔ ɖe me ne Mawu be enua evɔa ɖe egɔme bena enu ke Mawu gblẽ da ɖea enua ŋgba le wɔ dɔ enua me amewo va le egbe kekem sɔ le blemi. Et je vous ai parlé de ce que Ye ƒo na mi sɔ ku ɖo. les alliances ont changé. Eye enubablawo wotrɔ. Et je vous ai parlé de quoi? Des 5 alliances. Ye ƒoƒo na mi sɔ ku ɖo nubabla ma tɔ yɔ ŋuti. Et la Bible dit, Biblia bena. tout dans Galates 2, verset 10 à Galatɔ be 11, agbalẽ eta be kpikpi ame wo tsɔ yi wo ɖeka. que tous ceux qui dépendent encore des œuvres de la loi sont sous la malédiction. Ame sia ame ke gba le sia be dɔwɔnawo tea ele fiƒode te. Donc tout chrétien Ke wa kristotɔ ɖe qui sia ɖe dépend encore ke gba le des pratiques lévitiques, be le Mose be sidadawo be kpɔkplɔ tea. ce chrétien attire la malédiction sur sa propre vie. Leke be kristotɔ ŋutɔ le hɛ fiƒode va ɖo ŋutɔ be Donc agbe si dzi. un apôtre, Ke wa ne apɔstolo ɖe un faux docteur ne alakpasefiala ɖe vous fait vivre encore dans les rites, egba na mi le agbe Dans les le ekɔnuwo rituels de me l'Ancien ekɔnyinyiwo me ke wonye enubabla xoxoa be kɔnyinyiwo mea. la Bible a enseigné que Biblia le fia nu bena vous-même et ce faux prophète, vous êtes maudits. miatɔ kple alakpa nyagblɔla ya mi nyi fiƒode me o. Et je vous ai dit que Eye ŋgblɔ na mi bena il y a la 5e alliance qui est la nouvelle alliance. eye nubabla ame atɔ̃lia le ko woyɔna be nubabla yeye. Et on a vu que Emi kpɔe bena la loi esia et ses caractéristiques kudo ebe gbedasiwoa étaient en fait l'ombre des biens à venir. wonye le nyawo toto mea vɔvɔli na nu kowo la vava. Mais la réalité est Vɔa en nyateƒea Christ. ele Kristo me. Parce que nous voyons dans Colossiens 2, versets 16 à 17. Enu ke mi le kpɔ le Kolositɔ be agbalẽ ta be kpikpi wu ade tsɔ yi wu adre me Notre o. émission doit durer en réalité 1 heure de temps. Miabe nusɔsrɔ̃a ne mi la wɔ nye ɖo la mi ɖo la wɔ le gaƒoƒo ɖeka me Parce que sɔ. je fais beaucoup d'efforts pour Elabe dire beaucoup de mo dzra choses. gbegba be ma gblɔ Mais nu geɖewo. voilà. Voa. Quand on parle de 30 minutes, 30 Ne mi le minutes ne suffisent pas. Mi ti bla tɔn tia mu suna mi o. 30 minutes, vous, ne savez, vous pensez que c'est 30 minutes. Je Non, fais non, c'est 15 bien. minutes. Quand je Eh. parle 15 minutes, lui aussi, il parle 15 minutes. pendant 15 minutes. Et- Donc, je ne fais pas 30 minutes. Je Miniti fais bla en tɔn ya. réalité 15 minutes. Miniti bla tɔn ya. Mu miniti bla tɔn elabe ne mu pɔmpɔ miniti wu atɔn etse egbe gɔme ɖe la nya exa ƒona nu kpo miniti wu atɔn mi la kpɔ be le nyawo to mea mu miniti bla tɔn mi wɔna o. C'est pour cela que ça finit très Enua vite. tsa be evɔna ekpana enua wu ne nu kaba. Donc, si c'était 1 heure de temps, Ne gaƒoƒo ɖeka be nyia. au moins je vais parler pendant 30 minutes. Lui aussi Et- parle pendant 30 minutes. Si c'était moi seul qui parlais pendant 30 minutes maintenant sans interprétation, là, ce serait vraiment 30 minutes. Ne nye gaƒoƒo ɖeka o mate ŋu tsɔ miniti 30 ma ƒo nu nyuie ɖe ye egbe gɔme ɖe anyi gake ha tsɔ miniti 30 aƒo nu nyuie ɖe ne nye ɖeka ke le ƒom le miniti 30 me la kpɔ be mi la ɖe nu sugbɔ gɔme na mi. Donc nous voyons que Ke wa mi le kpɔ egɔme mi le kpɔ il y a egɔme ɖa. la seule alliance que Dieu nous a laissée maintenant qui est l'alliance de la grâce basée sur l'économie de la grâce. Eye nubabla ɖeka pɛ ke Mawu gblẽ da na mi ye fia eye nye nubabla ko yɔna be nubabla yeyea ke na anyi ɖo amenuvevea te. Qui met fin aux pratiques de la loi. Ke ɖona seɖoƒe na esia be dɔwɔnawo. Hébreux 10, verset 1 à 4. Hebretɔwo ƒe gbetawo kpikpi gbatsɔ yame ne. Et la Bible dit E Biblia que gblɔ le funu bena. de plus, E ne woatsɔ kpea. Israël n'a pas respecté cette alliance. Israël mu wɔ ɖo ɖeke be nubabla dzi o. L'alliance de la loi et les autres alliances. Eye esia be nubabla kple nubabla kpɔtɔewo ko va yi. Et à chaque fois, ils si il y a- tombaient sous le jugement de Dieu. Wove dzena Mawu be ʋɔnudɔdrɔ̃ Et te. c'est pourquoi elle est remplacée par une autre établie sur de meilleures promesses. Enua ta wova ɖɔli kudo nubabla ɖe ke na anyi ɖo ŋugbedodo ko nyakpɔwo dzi. Parce que nous lisons dans Hébreux 8, 6 à 13. Enu ke mi le xlẽ le Hebretɔwo ƒe agbalẽ ta nyi kpikpi ama de tsɔ yi wu etɔ̃ me. Ces versets, je devais en principe vous les lire. Le ɖoɖo nyuietɔ na ma ŋdɔ la xlẽ ɖe Mais je n'ai pas le temps de les lire, c'est fini, le Eyi temps ke ma passe. tsɔ xlẽ kɔa game asuwo. 55 000, 60 000, ouh, c'est déjà mort. 50 vɔ 50 80 eku va yi vɔ. Vous comprenez? Mi se gɔmea. C'est pour cela que je travaille à mettre sur pied une radio et quoi? Et une télé. Enua na mu le dze agba be ma ɖo dziƒe nukpɔmɔkunu semo anyi. Comme ça, j'aurai la facilité d'enseigner tous les jours. Il y a Et des moi, enseignants ma hein, ɖo mɔnukpɔkpɔ ke ma bien, fia mi nu. de très bons enseignants Nufiala ko nyi nufiala nyakpɔwo adodotɔwo qui le. peuvent vous apporter la parole de Wola te Dieu. tsɔ mɔ be nya ke tsɔ va na mi. Vous comprenez? Mi se gɔmea. De très bons enseignants. Enusɔsrɔ̃ ee enusrɔ̃la nyuietɔwo. Donc vous êtes à l'écoute. Ke wa mi le ɖo to. Vous m'écoutez maintenant. Mi le ɖo to ma zɔa. Sachez Mi que nye bena l'œuvre de Dieu a besoin de vous. Mawu be doa ehiã mi. Vous comprenez? Mais c'est C'est vrai. pour cela que sur Radio La Grâce, Enua ta le dziƒe nu semo amenuvetɔa vous allez dzia. me suivre aussi. Mi la ɖo tom hã. Et chaque Mardi. lundi, Lundi. de 6h à 6h15 le matin. Dzoɖa sia dzoɖa le ŋdeke gade sɔ gade miniti 50. Et chaque mardi de 15h à 16h. Eye brɔɖa sia brɔɖa tso wetrɔ gatɔ̃ tsɔ yi gane. Et ce que je veux faire, Enu ke mi dzi ma wa. c'est d'aller dans les villes de l'intérieur. Ye mi dzi ma yi kɔ dukowo le kɔƒe ko le dua me. Voilà. Et de mettre nos enseignements sur les radios, Ye mi dzi ma sur tsɔ les miabe ondes, nusɔsrɔ̃ kem tsɔ ɖo dziƒe nu se boku nu kpɔ mɔ pour dzi. que les gens soient sortis Allez, des ben, moi, mensonges je dois- des faux apôtres. Alakpa apɔstolo be nusɔsrɔ̃ me. Nous avons une mission envers la nation. Mi ɖo dɔdeasi ɖe sɔ yi dukɔa gbɔ. C'est que les gens connaissent la vérité Enye be amewo et ne qu'ils dze si soient nyateƒea affranchis. eye ne kpɔ katsutsu. Et la vérité va les rendre libres. Eye nyateƒea la wɔ wo Si vous ablɔɖeviwo. ne connaissez pas la Ne mi vérité, nya nyateƒea oa. vous serez esclaves des hommes. Mi la nye amegbetɔwo be Vous kluvi. voyez comme nos parents avaient été esclaves des colons. Si gbe ɖe ke míabe dzila wonye kluvi na ame kewo va kplɔ míawo nene. Hein? Jusqu'à ce que, voilà, Kaka va sɔna eyi keme la connaissance a commencé par venir. si dzedze va tɔ vava. C'est la même chose. Le nu ɖeka ŋkume. Beaucoup de gens sont sous le faux évangile. Ame geɖewo le alakpa enya bubua gbɔ. Pourquoi? Elabena On nous dit que les choses ont changé. nu ke ŋuti wole to ɖe be nuwo trɔ. Mais nous faisons vivre encore les gens sous l'ancienne alliance avec ces pratiques qui sont vraiment, dont les clauses sont vraiment diaboliques. Wotrɔ be nuwo trɔ vɔa mi gba le na be amewo ne nɔ agbe le enuwo xɔ ko trɔ te ke ebe gbedeasiwo sesẽ be woate wɔ ɖe dzi o. Donc, Qui ont- la nouvelle alliance repose sur le sacrifice parfait de Jésus-Christ, Enubabla ye ya ena ɖo Yesu Kristu be vɔsa ke be wɔ be debliboa qui dzi. est le médiateur. Ke nye ame ke ele mía kple Mawu dome. Elle a scellé de son sang. Ye be tre nu kple ŋutɔ be ʋu. C'est ce que nous voyons dans Jean 19, 30. Enu ke mi le kpɔ le Yohanes ƒe agbeta 8 kpukpui Hébreux 30. 9, verset 15. Hebretɔwo ƒe agbeta 8 kpukpui 50. Hébreux 9, verset 23. Hebretɔwo ƒe agbeta 8 kpukpui 40. Hébreux 9, verset 28. Hebretɔwo ƒe agbeta 8 kpukpui 44. Et le signe de cette alliance Eye est nubabla ya be dzesie nye bena. le don de l'esprit. Eye gbɔgbɔa be nunana. C'est pour cela que dans Romains 8, verset 9, Enua ta le Romatɔwo ƒe agbeta 8 kpukpui la Bible 8 dit: celui qui n'a pas l'esprit de Christ ne lui appartient pas. Biblia bena ame ke meɖo Kristo be gbɔgbɔa menye tɔ o. Et selon Ephésiens 1, verset 13 à 14, Eye le Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui 5 tsɔ 4 nua. C'est le jour où vous donnez, vous acceptez la parole de Dieu et que vous recevez Christ dans votre vie. C'est ce jour-là que vous êtes baptisé du Saint-Esprit. C'est ce jour-là que le Saint-Esprit vient en vous et fait de vous un seul corps avec le Seigneur Jésus-Christ. 1 Corinthiens 2, verset 20 à 21. Le Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbã ta 11 Korintotɔwo ƒe agbalẽ gbã ta 2 kpukpui 21 tsɔ 22a mina kpɔ be gbekegbe mi tsɔ miabe agbe ego mi xɔ Mawu be nya ye mi tsɔ miabe agbe ke tsɔ na Yesu Kristoa. Ewa Efesotɔwo ƒe agbalẽ gbãtɔ eta 5 sɔ yi 4 wa. Mina kpɔ be tso gbe wɔn gbea ye gbɔ kɔkɔe la va nyrɔ mi ye be la va ɖo miabe be la wɔ mi mi la trɔ zu Mawu be vi. Ouais. Mi kpɔa. Ephésiens 1, 13. Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta gbã kpukpui 5. Et les clauses de cette alliance sont la purification, hein, la purification totale, éternelle et générale de tous vos péchés. Mina kpɔ gbedasi ke le nubabla ya sia ye nye bena wola klɔ mia ŋuti ele blibonyenye me kaka tsɔ yi mavɔ le yi sɔ yi miabe nu vɔ gbɔ. Et c'est ce que je vais, la semaine prochaine, c'est ce que je vais aborder. Ekɔsi ke gbɔna nu ke tsi dza ƒoƒo sɔ Vous comprenez? Mi se gɔmea. Comment on vous trompe aujourd'hui Ɖeke wole ble mi egbe. avec les rites, avec les bains, Kudo les bains siléléo. esilelewo c'est Hein? ça. Et je vais vous expliquer les choses. Ma ɖe nuwo gɔme na mi. Comment un faux prophète peut Ɖeke venir alakpa nyagblɔla ɖe la va. et vous faire croire que Eye la va na miaxɔ se bena. vous allez payer 10 000, Be mi la tu gakotoku amewo. vous allez payer 20 Mi 000, la tu gakotoku blave. et lui, il a une eau Eya spéciale. ɖo esi Et tɔxɛ ɖe. avec cette eau, il va Ekudo vous esia laver ela le ela le tsia de na mi. vos péchés, Tsɔ yi miabe nu vɔ de gbɔ. votre malchance, Mi kudo enumadze dzi de na mi vos gbɔ. malédictions. Kudo mia fipo fipo Ça, ce n'est pas Jésus-Christ. Eya mu Yesu Kristo ye. Ça devient des rites et des rituels. Eya trɔ zu ekɔ nyi kukɔ ekɔ edekɔnuwo. Ça devient l'invocation des esprits. Eya etrɔ zu ɖe ke woyɔna gbɔngbɔn Ça gbɔngbɔnwo. n'a aucun rapport avec Kudo le ka Seigneur dede ɖe kpekpe Jésus-Christ. kudo Aƒetɔ Yesu Et Kristo. si vous êtes chrétien, vous êtes dans ces choses, Eye ne mi nyi vous Kristo vous tɔ mi le faites nu du yɔ mal mea, à vous-même. mia ŋutɔ mi le vɔ̃ ne mia ɖokuiwo. Parce qu'on ne trafique pas avec le diable. Elabe wɔm wɔna kadede alo wɔm wɔm dona dzɔ kudo Satana. Voilà, on ne trafique pas avec les esprits méchants, avec Wɔm les dona dzɔ démons. kudo gbɔngbɔnvɔ̃wo Et si vous faites ce genre de choses, Ene mi le wɔ ɖeke be c'est nuwoa. la preuve que vous n'êtes pas sous l'économie de la grâce. Enye dzesi kplikpa be mi le amenuvevea be Parce kpɔkplɔ que te o. sous l'économie de la grâce, Elabe le amenuvevea be kpɔkplɔ tea. Christ lui-même a dit, Kristo ŋutɔ gblɔ bena. Tétélestai. Ee tetelestai. Ça veut dire quoi? Egɔme be wowu nu sia nu nu. Voilà, tout est accompli. Wowu nu sia nu nu. Si tout est vraiment accompli, Ne vavã wowu nu sia nu nua. pourquoi vous-même voulez-vous encore accomplir quelque chose? Nu ke ti miɔ ŋutɔ miɔ ŋutɔ le mia ɖokui si nu mi di be miava wu nu ɖe Ça nua. veut dire que vous ne croyez pas en Jésus-Christ, vous Egɔme ne mi croyez xɔse ɖe pas Yesu Kristo dzi o. qu'il a accompli tout pour vous. Mi xɔse ɖe dzi be ewu nu sia nu na mi o. Esaïe 26, 12. Ezaya be agbalẽ ta 46 Éternel. Mavɔtɔ. Tu nous donnes la paix. O nana mi nu tsi afa. Car tout ce que nous Elabe faisons, nu sia nu ke mi le wa. c'est toi qui l'accomplis. pour Ewoe le nous. wo nu na mi. Vous comprenez Mi ça? se gɔmea. Jésus-Christ a tout accompli. Yesu Kristo wu nu sia Et nu. lui-même l'a dit à plusieurs Eye reprises. eŋutɔ gblẽ zi Il geɖe. a attesté par sa Ye mort be te gbe ɖe dzi kudo ebe ku. et par sa résurrection. Ekudo ebe Mais tsitretsi. pourquoi vous ne croyez pas en Wa lui? nu ke ti mi le xɔse Pourquoi ɖe ebe vous ema dzi o. créez d'autres Nu choses? ke ti mia ŋutɔ mi va ɖe kpa nu bubu o. Comment, pour infantiliser les gens. Be miatrɔ Pour trɔ amewo atrɔ zu arnaquer les ɖevi gens. o. Be miatrɔ fi Et amewo. pourtant, Vɔ gakea. les clauses de l'alliance sont basées sur la purification de tous nos péchés une fois pour toutes. Parce que la Et Bible dit, Bétassi- par un seul sacrifice, il a fait quoi? Il a amené à la perfection tous ceux qui sont sanctifiés. Il a amené à la perfection tous ceux qui sont pas sanctifiés. Ça veut vouloir dire que ce n'est pas l'eau qui vous lave, qui vous purifie aujourd'hui. Eh bena Biblia bena to vɔsa ɖeka mea ekplɔ mi tsɔ blibo dede be katsɔ ma vɔ egɔme bena mu etsi ko le le na mi ele na mi ele klɔ mia ŋuti o. Nous voyons ça dans Romains 11, verset 27. Mi la kpɔ nya le Romatɔwo ƒe agbalẽ ta wo ɖeka kui 26 me. Et le don de la vie éternelle. Eye agbemavɔ be nunana. Le jour où vous donnez votre vie à Jésus-Christ, Gbekegbe mi tsɔ miaƒe agbe na Yesu Kristo. la Bible dit que vous avez la vie éternelle. Biblia be mi ɖo agbemavɔ. Vous ne perdez plus votre salut. Miabe ɖeɖekpɔkpɔ ŋgba bu Parce que kɔ gbeɖe o. votre salut n'est pas basé sur vos efforts. Elabe miabe ɖeɖekpɔkpɔ mu ne ɖo mia ŋutɔ miaƒe agbagba Votre dzedze salut o. n'est pas basé sur le fait que votre nom est inscrit dans le carnet de dîmes d'une église ou votre nom est écrit dans une église, quelle que soit sa beauté, quel que soit le nombre, quelle que soit l'étude que les pasteurs ont fait, quelle que soit la rigidité de quoi? de leur enseignement hypocrite. Eye miabe nyikɔ miabe ɖeɖekpɔkpɔ ne ɖo ee nɔnɔme keme nyi be miabe nyikɔ le enuwolia be agbalẽ ɖe me alo le tsɔtsi xa ɖe be agbalẽ me o alo ele ɖe ke tsɔtsia nyakpɔ lo alo ɖe ke amewo sugbɔ le tsɔtsia me lo alo ɖe ke tsɔtsia be nusɔsɔ sɔsɔwo tena gbe ɖe dzi wosɔna amewo akpasisɔ kplɔ le amewo me lo ao miabe ɖeɖekpɔkpɔ mu le yi ɖo nua dzi o. Et nous voyons cela dans Jean 20, verset 31. Yohanes ƒe agbalẽ 23 vɔ ɖekɛ. Vous voyez ça? Mi la kpɔe. Et la Bible dit que Bible gblɔ bena. Parce que Christ lui-même, il a donné sa vie pour nous. Elabe Kristo ŋutɔ tsɔ va gbe na Et que nous ne dépendons plus des œuvres de la loi. Eye mi ŋgba le esia be dɔwɔnawo tia. Nous sommes bénis de toutes les bénédictions spirituelles O en yra mi Jésus-Christ. kudo yayra kpata ko le gbɔgbɔ nutɔ me le Yesu Kristo me. Hein, que ce soit spirituel et Be le gbɔgbɔ matériel. me ele enunɔamesi be akpa dzi Dieu o. nous a donné ces Mawu tsɔ richesses-là. ɖeke be kesinɔnu yɔ Et kpata ce na mi. n'est pas un prophète qui va nous vendre Et moi, comment, il y a quelque la- chose la- aujourd'hui. la- la- Ce n'est pas ce que quelqu'un Ah oui. vous vend qui constitue votre richesse ou votre bénédiction aujourd'hui. Mui nu ka me ɖe le sa na mia eye la nye miabe kesinɔnu kudo miabe yayra egbe o. Toutes vos bénédictions sont même déjà en Jésus-Christ. Miabe yayra kpata le Kristo ŋutɔ C'est me o. parce que vous ne croyez pas que vous ne vivez pas ces choses. Elabe mi le xɔ dzi sɔe na mi te le agble ɖeke be nu me. Ephésiens 1, 13. Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta gbã kpui wuietɔ̃. 1 Jean 5, 12. Yohanes ƒe agbalẽ gbã ta to kpui wuieve. Et tout cela, Et il y a pas vous les avez basés sur la foi et non basés sur les pratiques lévitiques et non basés sur les œuvres et non basés sur l'achat des recettes. Enu yɔ kekea yayra yɔ kekea mi la ɖoe ena yi ɖo miabe xɔse ke mi ɖoa dzi mu na yi ɖo miatɔ be ɖadonu ke mi le ƒle wo ena yi ɖo miatɔ miabe agbawa dzedziwo ena yi ɖo Mose be a be agbalẽ etɔ̃lia be sedadawo dzi o awo. Vous comprenez? Mi se nu ya gɔmea. Jean 6, verset 28 à 29. Yohanes ƒe agbalẽ ta ade kpikpi blaeve vɔ enyi sɔ Hébreux 26. 11, verset 26. Hebretɔwo ƒe agbalẽ ta wo ɖeka kpikpi Je 26. rappelle que je suis en train de faire un enseignement. Mu le ɖo ŋku edzi be mu le wɔ nusɔsrɔ̃ ye. Lorsque le Seigneur Jésus-Christ était sur la Eyi terre, keme Aƒetɔ Yesu Kristo nɔ anyigba dzia. il a non seulement prêché, Mi be eɖe gbeƒã Mawu nya mais ɖeɖe il a beaucoup o. enseigné. Efiɔ nu zi Et geɖe. c'est l'enseignement qui libère. Eye nusɔsrɔ̃ tsuna C'est kame. l'enseignement qui donne un sens à votre vie. Enusɔsrɔ̃ la na mi ɖoɖo ɖe miaƒe agbe ŋuti. Mais vous ne lisez pas Vɔa mi les hena Écritures. ŋɔŋlɔawo. Vous ne lisez pas la parole Mi de hena Dieu. Mawu be nyawo. Mais comment voulez-vous que le voile noir que la religion et les hommes iniques ont mis sur vos yeux tombe? Ɖeke mi di be enutsɔnu yibɔ avɔ yibɔ ya kudo enu baɖa yɔ ke ame ŋutasẽla yɔ ko le fiɔ mi no wotsɔ ɖo ŋku dzi na miaba te ŋgɛ o. Vous comprenez? Mi se gɔmea. Sinon, comment tu peux être apôtre et dire, et docteur, et dire aux gens que ils doivent jeûner chaque fin de mois, ou chaque fin d'année, ou chaque fin de début d'année pour racheter l'année. Est-ce que c'est vos jeûnes qui rachètent l'année? Ou bien est-ce que c'est le sang de Jésus-Christ qui vous a purifié, qui vous a lavé, qui vous rend propre, qui vous introduit dans la bénédiction? Ewa ma nɔme tɔ ɖeke wo la be wonyi Mawu nyagblɔɖila ye wonyi esefiala gã ye wo la nɔ to na mɔ bena e wetri sia wetria wetria wetri sia wetri be gɔmedzedzea woɖo la tsi nu dɔ ƒe sia ƒe be gɔmedzedze ku nu wua woɖo la tsi nu dɔ ale be woate sɔ ple wetri alo woate sɔ ple emɔ e e epeke gbana ale be a e togbɔ be Yesu Kristo be eʋu ke be kɔ ɖe anyi kudo xɔse ke mi ɖo ɖe dzia ye ple na miabe wetri kudo miabe ƒewo ƒewo na mi ɖeke ta wo wo la te nu na nusɔsrɔ̃ ya amewo. Donc, Ke wa. dans Romains 10, 4, Le Romatɔwo agbalẽ eta ewo kpikpi je amenea. le répète encore. Mama trɔ gblɔe ke. Car Christ est la fin de la loi pour la justification de tous ceux qui croient. Elabe Kristo nye esia be nuwu ne ame sia ame ke xɔ sia be dzɔdzɔnyenye. Donc si vous croyez en Jésus-Christ, Ke wa mi ne mi xɔ se ɖe Yesu Kristo dzia. vous ne dépendez plus des jeûnes. Miɔ mi ŋgba le nutsitsidɔ be kpɔkplɔ te o. Le jeûne, c'est juste l'abstention de nourriture ou d'autres choses. Nutsitsidɔa enye ɖe ko la te gbe enuɖuɖu alo nukudo nuɖewo Et gbɔ. comme je l'avais dit la fois passée, Gbe ɖe ke ŋgblɔ nsɔ va yi le nea. jeûne ne figure pas au nombre des prescriptions de la loi de Moïse. Mi la kpɔ be nutsitsidɔa mu le Mose be sedadawo me o. Vous comprenez? Mi se gɔmea. Il est mentionné la première fois dans le livre des Juges, versets 20 à 26. O pɔnpɔ tsɔ ku ɖo nutsitsidɔ ŋuti ze gbãtɔ le Biblia me le ʋɔnudrɔ̃lawo be agbalẽ ta 20, 26. ta blaeve kpikpi blaeve vɔ ade. Et puis, dans d'autres passages comme Kudo kpikpi geɖewo me 2 Samuel 12, Samuel verset 23. Agbalẽ evelia ta 20 kpukpui 23. Jérémie 36, verset 9. Yeremia be agbalẽ ta 38 kpukpui 9. Un homme jeûnait, Eye wotsina ŋdɔ. Un homme jeûnait Wotsina ŋdɔ. pour s'humilier Ne woate ŋu bɔbɔ devant Dieu le Mawu be ŋkume. À cause du péché, Tsɔ ku ɖe nu vɔ̃ ŋuti. Pour prier Woado gbe et ɖa. Pour invoquer l'Éternel Ne woate ŋu yɔ Mavɔtɔ la. Afin qu'il intervienne dans une situation Ale te ba te qui ŋu ɖe est zɔn plus le ou nɔnɔme ɖe moins me. difficile. Ke ete nyi nɔnɔme sesẽ ɖe Donc alo il y a sesẽ ɖe plusieurs wɔme. versets qui parlent de ça. Ye wa kpukpui gbeɖewo wole wo pɔnpɔ sɔ ku ɖe Et ŋuti. j'ai pris 2 semaines pour vous parler du vrai jeûne. Ye mu tsɔ kɔsiɖa 2 sɔŋ sɔ pɔnpɔ na mi sɔ ku ɖe Et pour ceux qui ŋuti. veulent encore comprendre, Ne ame kɔ dzi be agba se nu gɔme lisez nyuie ɖea. Ésaïe 58, Ésaïe 59, vous allez comprendre ce que c'est que le vrai jeûne. Mi xlẽ Ezeya be gbe ta 34 kple ta 38 ye mi la se titi dɔ nyuietɔ gɔme Et nyuie. si vous lisez Matthieu 6, verset Ne mi 17, xlẽ Mateo be agbe ta 6 kpukpui 17. Ce n'est pas pour rien. Matthieu 6, verset 16 à 18, je vais vous le lire. Mateo be agbalẽ ta 6 kpukpui 16 tsɔ yi Matthieu 17. 6, Mateo be agbalẽ ta 6 16 à 18. kpukpui 16 tsɔ yi 18. La Bible dit, Matthieu 6, 16 à 18. Mateo be agbalẽ ta 6 kpukpui La Bible dit, 16 tsɔ yi 18. Lorsque Biblia vous jeûnez, ne mi le tsi ŋdɔa. Ne prenez pas un air triste, Mi gba tsɔ blanyuilele be ŋkume o. Comme les hypocrites Sigbe ayemenuwɔlawo nene o. Qui se rendent le visage tout défait Ko wɔna wo ŋkume wo keke sigbe nublanyitɔwo ene. Pour montrer aux hommes qu'ils jeûnent. Atsɔ ɖevi amegbetɔ be wole tsi ŋdɔ. Je vous le dis, Mu le gblɔ na mi. En vérité, Le nyawo toto mea. Ils ont leur récompense. Woxɔ woabe ɖo ŋuti awo. C'est-à-dire qu'ils n'ont rien. Egɔme be womu xɔ ne kpekpe Mais ŋutɔ tsã. quand tu pries, quand tu Voa, jeûnes, ne wole tsi ŋdɔa. Parfume ta tête Si ami wɔwɔ lili ɖe et wo ta dzi. lave ton visage E klu fún ŋkume nyuie ɖe. Afin de ne pas montrer aux hommes que tu jeûnes. Ale be ŋgbava ɖe fia amegbetɔ be wole tsi ŋdɔ. Mais à ton Père qui est là dans le lieu secret. Voa etɔwo ke le teƒe wawulaƒea. Et ton Père E etɔwoa. Qui voit dans le Ke secret kpɔna nu le teƒe wawulaƒea. Te le rendra. Ela ɖo ŋuti Vous na. voyez? Mi le kpɔa. Aujourd'hui, Egbe fia. Le jeûne est personnel. E ŋutisi dɔ enye ame ɖeka tɔ tɔxɛ Ce n'est tɔxɛ. pas se priver du manger ou du Mi boire. be agbe nuɖuɖu alo Ce n'est gbe pas nu se o. couvrir de cendres. Mi be atsɔ afi tsɔna ɖeke wo o. Toute personne qui respecte son prochain, qui fait du bien à son prochain, automatiquement jeûne. Ame sia ame ke buna ebe havi ke wɔna nyɔ ne ebe havi aze ɖeka le tsi ŋdɔ ye. Et si Jésus-Christ disait aux apôtres que certains démons, c'est le jeûne et la prière qui les chassent, c'est parce que les apôtres étaient des hypocrites, les disciples étaient des hypocrites et que voilà, ils pratiquaient le jeûne des Juifs. Ils ne pratiquaient pas le jeûne et d'être en communion permanente avec le Père que Jésus-Christ lui-même, il faisait. Ee ne Yesu Kristo le to na apɔstolo bena ee ne gbɔgbɔvɔ ɖewo keŋgbɔ la dzoa woɖo atsi ŋdɔa o la kpɔ be Yesu Kristo do dzesi le woabe dzime bena wonye ayemenuwɔla ye wotsina ŋdɔ si gbe be ɖe ke Yudatɔ tsi nɛ asɔ nye ayemenuwɔwɔ eye ŋudzina ma wo be kadede kplikpa ke wo la te ŋu xɔ nu tso Mawu gbɔ. Alors, eye wɔn ɖe. Pourquoi faire vivre sous les pratiques lévitiques, hein, les gens qui sont sous la grâce? Nu ke ŋuti ame ko le amenuvevea tea ava nɔ dzi be yana be woanɔ agbe le Mose be agbalẽ tɔ la be sedadawo te o. Vous comprenez? Mais c'est Si bon. vous lisez Galates 1, verset 6 à 9, Ne mi xlẽ Galatɔwo be agbalẽ ta gbã kpukpui ame sɔ ame la Bible nous dit qu'il n'y a qu'un seul évangile. Biblia gblɔ be nya nyuie ɖeka ame C'est ça nya que nyuie ɖeka ko le. je suis en train de développer sur Radio La Grâce Et nous, comme les chaque fiers- mardi de 15h à Enu ke 16h. mi le fia le amenuveve nu se mɔa dzi gblɔ se be wetrɔ kpati gatɔ sɔ ga nenia ɖo to. Le chrétien ne dépend plus des pratiques et des œuvres de la loi. Kristotɔ ŋgba le esia be dɔwɔnawo be zɔn ezɔɖeɖewo te o. Ce n'est pas le jeûne qui le purifie ou le sanctifie, Mu nyi ŋutiti dɔ ye le klɔ ŋuti ye le na be le zu kɔ ame kɔkɔe mais o. c'est la parole de Dieu. Vɔ Mawu be nya ye. Ah, Et ouais. vous qui jeûnez aujourd'hui, Nya me ke le tsi ŋdɔ sachez egbe que Jésus-Christ a jeûné mi nya be Yesu Kristo tsi ŋdɔ 40 jours et 40 nuits. ŋkeke 40 zã Mais 40. le jeûne n'a pas empêché le diable de le tenter. Vɔa ŋutiti dɔ ya mu xe mɔ na Satana be va te kpɔ o. Vous comprenez? Mi se gɔmea. Le jeûne n'est pas un pouvoir, n'a pas un pouvoir sur le diable et les démons. Ŋutiti dɔ mu ɖo ŋusẽ ɖo Satana kple gbɔgbɔvɔ̃wo Mais dzi o. le jeûne a la capacité de vous rapprocher de Dieu et de vous ŋutiti humilier. dɔa, eɖo ŋutete be yeakpe ɖe mia ŋuti miate go Mawu sɔwu eye miabɔbɔ mia C'est ɖokuiwo. le premier but du jeûne. Ye nye taɖodzinu gbãtɔ ke le Lorsque ŋutiti dɔ si. Aman, Eye hein, ke be Aman voulait tuer Mardoché eti be et yeawu le Mado peuple juif, aya kudo à Suisse. Yuda dukɔa le Suisse be dua mea. Voilà, Esther a convoqué le jeûne. Esther. Ekpe eyɔ ŋutitidɔ ɖe. Mais est-ce que le jeûne là a empêché le combat entre les Juifs et le peuple ennemi? Ɖe ŋutitidɔ ya va xe mɔ bena e ahua va nɔ Mawu be viwo kple e dukɔ ke nyi futɔ be dukɔ ya dome wa? David a jeûné pendant plusieurs jours David pour etsi que dɔ nkeke geɖe ale bena son enfant, ebe vi ya pour ŋgba que ku son o. enfant ne meure pas. Ebe vi ya ŋgba ku Et o. pourtant son enfant Gakea est mort. evi ya ku evi ya ku. D'autres personnes ont Ame jeûné bubuwo dans tsi la dɔ le Bible, Biblia me. mais ils n'ont pas obtenu Wɔn mu xɔ nu ce ke ŋuti qu'ils wotsi dɔ voulaient. ɖo. Lisez Hébreu 11, vous Ya allez me Hebre découvrir tɔ ba cela gbalẽ dedans. tawo ɖeka mi la kpɔ nu yɔ le. Donc, n'utilisez pas les pratiques, même que Dieu n'a pas recommandées, pour influencer les gens. C'est les gens eux-mêmes, hein, qui étaient hypocrites, qui pratiquaient hypocritement la loi. C'est eux-mêmes qui s'infligeaient certaines choses, qui s'imposaient certaines choses que Dieu lui-même, il ne regarde même pas. Ke wɔn nu ke Mawu bia tso mía gbɔ mi ŋgba va nɔ te ɖo amewo dzi be ne wɔ amewo ŋutɔ sɔkuro wa be ayemenuwɔwɔ ŋutia yewo dona veve sese ɖe ɖe woa ŋutɔ wa ɖokuiwo ale bena Mawu wa kpɔ egbɔ va Mawu sɔ na ŋku dana ɖe wa be nu ko wɔna wa dzi o. Jean 17, 17, je n'ai plus assez de Yohanes temps. be agbalẽ ta 9:9. La Bible dit, Biblia bena il dit ici, ebena sanctifie-les par la vérité. ee klɔ wa ŋuti kudo nyateƒea. Sanctifie-les par ta vérité. Klɔ wa ŋuti kudo wo Ta nyateƒea. parole est la vérité. Wo nya la eye nyateƒe. Donc, ce qui vous sanctifie, Enu ke le klɔ nya ce n'est ŋutia. pas le jeûne que vous Mu nyi faites ŋutitɔ ke mi le wɔ. chaque début de mois, chaque Wetri sia fin de wetri be mois ou gɔmedzedze chaque kɔ nu année. o alo ƒe sia ƒe be gɔmedzedze o. C'est la parole de Dieu. Mawu be nya ye. Ce n'est pas le jeûne qui Mi va, ŋutitidɔ ye la te hein, wɔ. qui va vous faire prospérer. Ela na nu la dze dzi na mi o. Mais c'est votre foi en la Wa parole miabe xɔse ke mi ɖo nya la dzi ye. immuable de Dieu. Mawu be nya ke wo mate ŋu trɔ gbe C'est ɖe ça o. qui change votre Eye vie. trɔ na miabe agbe. Vous avez souvent un cœur partagé. Edzedzia mi ɖo na edzi mama. Vous êtes entre les faux prophètes et la Bible. Mi le Biblia kple alakpa apɔstolowo. Vous gbɔ. faites comme vos parents Mi mi wɔna si be mia dzilawo nene. qui avaient chacun avait son marabout, Ke chacun ame avait sia ame son ɖo be ebe féticheur. legbaviwo be afaviwo ebe e hunɔwo. Vous comprenez? Mais c'est comme- Et c'est la même chose que vous transposez dans l'église Oui, mais aujourd'hui. tu le vas, toi, tu as Chacun de vous a son faux prophète. mais Chacun si de vous à a son faux apostolo, apôtre. à la Et vous laissez Nyagblɔla. la Bible de Eye côté. tati Biblia ɖo akpabu. Le jeûne sous la nouvelle alliance Ee nutsitsidɔ le nubabla ye ya tia. n'est plus une obligation, Ŋgba nyi zizidi ye o. mais une relation personnelle Menye avec kadede Dieu. kplikpa kple Mawu. Parce que Et la béna. votre vie est cachée en Nyaba Jésus-Christ. gbɛ wula ɖo Kristo me. Colossiens 3, 3. Kristo be gbeta tɔ kuta me tɔ. Aucun humain ne Amegbetɔ ɖe peut kpekpe. détruire votre vie. Mate ŋu tsrɔ̃ miabe agbe o. Et lorsque vous jeûnez, Ene mi le tsi ŋdɔa. vous faites du bien à votre Mi le wɔ corps. nyuie ɖe miabe Vous ŋuti la. vous rapprochez de Mi Dieu. le tete gogo Mawu. Moi-même, je suis en train de Nye vous ŋutɔ ke le parler. ƒoƒo na mia. Je jeûne. Mu tsina Mais la ŋdɔ. plupart du temps, Eye edziedzia. je le conseille aux gens de l'église. Mu mu mu. Aux gens de mon église. Tona na ame ko le hame hanye mia be o Mais le je tsi ne ŋdɔ. leur impose Bah, nyem rien zina du ne- tout. nyem zina ne Parce que kpare ce wa que je vis, Elabe nu ke me mu le ce n'est agbe pas ya. ce que lui, il vit, par exemple. Ame ya e e e e keme tsa le agbe le kpɔɖe kpɔɖe nu. Chacun est responsable devant Dieu. Ame sia ame e le e e eɖo eɖo ame sia ame le ŋutɔ ɖokui si le Mawu be ŋkume. De ce qu'il vit Sɔ ku ɖe nu ke me be le agbe et de la ce dzi. que Dieu va faire dans Ɖo sa nu ke vie. Mawu ya wɔ le be agbe me. Vous comprenez? C'est comme ça. Donc, le jeûne n'est pas une obligation Wọ́n pour titi les do a. chrétiens Ní aujourd'hui. zizi ne Kristotɔwoe gbo. Laissez les choses charnelles de côté. Mitati ŋuti la nuwo ɖo akpa bubu. C'est ce que nous voyons dans Colossiens Nu ke 2. mi le kpɔ le Kristotɔwo be agbeta vea Et me. venez vers les choses Ye de mi va l'esprit enu ke nyi gbɔgbɔ be pour nuwo que le gbɔ. Seigneur change votre Ale be vie. Aƒetɔ ɖe trɔ miabe agbe. La semaine prochaine, Bon, c'est là que je vais vous parler Ma ƒo nu na mi. d'une autre pratique que les faux prophètes font aujourd'hui. Eye e agbenɔnu ɖo ke alakpa apɔstolo alo alakpa nyagblɔlawo le wɔ egbe. Les cérémonies de purification selon la loi. Eye kɔnu ke nye amekɔklɔ ŋuti le Et sia si te. aujourd'hui Et les les chrétiens gars, les doivent Christos, encore on et l'a voilà, pas. se soumettre à ces pratiques de On l'a pas, purification non, dès à base d'eau, à base d'huile, à base de sang de Jésus-Christ Ami kudo Yesu Kristo be ʋu be nu pour yɔ. obtenir quelque Toi, chose. t'es sorti. Si vous n'êtes pas encore né de nouveau, Ɖewo ŋkpɔ xɔ gbɔgbadzi dites wa. avec moi, Seigneur Gblɔ be Jésus-Christ, Aƒetɔ Yesu je viens Kristo. d'écouter ta parole. Se wo nya la. Je sais que j'ai péché Nya be contre mɔ toi. nu vɔ da vɔ ɖe ŋuti o. Pardonne-moi. Tsɔ nu vɔ nye ke. Lave-moi par ton sang. Sɔ wo ʋua sɔ klɔ sɔ le tsi nam. Écris maintenant dans ton livre de vie. Oui, correct, Je t'accepte comme mon sauveur personnel. Nye ɖe la tɔxɛ ne. Merci Seigneur, Akpe Aƒetɔ. parce que tu m'as pardonné. Elabe wo tsɔtsɔ kem. Béni sois-tu. Bɔ yayra. Et je suis à toi. Eye mu nyi tɔ. Je t'accepte comme mon sauveur Mu xɔ si personnel be nye encore. ɖe la tɔxɛ ke. Amen. Amen. À la semaine Et prochaine. comme cela qui est Vous pouvez commencer par appeler. La tem dze yɔyɔ On azɔ. va prier pour vous. Mi la do gbe ɖe mia ta. Bye bye. Bye bye. Cette émission vous a été offerte par la mission évangélique de la principale de l'Angle en collaboration avec l'Institut de théologie appliquée MEPA ITA, site à l'étage de l'immeuble La Maison de la Grâce Souveraine de Dieu, en face de la clinique Notre-Dame de la Miséricorde, non loin du lycée de Bekota. He will be my guide, hold me closely to his side, with love and strength Dieu vous bénisse. for.